SAP Business One Client zostało wprowadzone nowe narzędzie nawigacyjne dla wszystkich dokumentów i wszystkich danych podstawowych. Jakim jest widok listy? W tym wideo pokażę funkcje analityczne, które są dostępne właśnie dla widoków list. Przejdę na przykład do listy faktur sprzedaży. W tym konkretnym widoku listy możemy zobaczyć różne pola z nią związane. Numer dokumentu, kod odbiorcy, nazwę klienta itd. Obecnie widocznych jest 7 pól. Jedno jest polem liczbowym, pozostałe nie. Mogę wybrać inne kolumny, jeżeli potrzebuję, i ustawić ich kolejność. Dane przedstawiane są w dwóch formatach. Jednym z formatów jest widok tabeli, na który obecnie patrzymy, a drugi format to widok wykresu. I na nim teraz się skupmy. Po kliknięciu w widok wykresu widzimy kropkę na środku ekranu. To pojedynczy punkt danych wskazujący liczbę rekordów, w tym wypadku liczbę wszystkich faktur sprzedaży. Zmienię typ wykresu z liniowego na kolumnowy. Po lewej stronie wykresu znajdują się trzy bardzo ważne pola. Pierwsze z tych pól jest polem miary. To jest miara, według której wykres przedstawia nam dane. Mogę wybrać inne lub dodatkowe miary z listy. Ja pozostawię tą jedną miarę, która jest liczbą dokumentów. Pozostałe dwa pola tutaj nazwane są polami wymiarów i pokazują pozostałe 6 pól, które zostały wybrane w tabeli. Są to pola nienumeryczne. Wybiorę kod odbiorcy. Teraz widzimy liczbę faktur w podziale na klientów. Następnie wybiorę drugi wymiar, status, aby sprawdzić, ile z tych faktur jest otwartych, a ile zamkniętych u poszczególnych klientów. Zmienię typ wykresu na skumulowany kolumnowy. Na tej podstawie widzę, ile faktur jest jeszcze niezapłaconych i przez których odbiorców. Otworzę teraz inny widok. Otrzymuję sprzedaż poszczególnych towarów w podziale na klientów. Tym razem wybiorę wykres mapy termicznej. Patrzymy na łączną sprzedaż według produktu i według klienta. Ciemnoniebieskie kwadraty oznaczają najczęściej kupowane towary. Produkty przez konkretnych klientów. Szare z kolei dają informacje, których produktów dany klient nigdy nie kupował. Jest to więc ciekawa analiza, którą można oczywiście modyfikować, wybierając inne miary i filtry. Pokażę jeszcze kilka ciekawych opcji związanych z wykresami. Wykres mogę wyświetlić w trybie pełnoekranowym. W każdym momencie mogę zmienić typ wykresu. Mogę go powiększyć i pomniejszyć, używając odpowiednich przycisków lub scrollując z wciśniętym klawiszem Ctrl. Mogę też uzyskiwać dodatkowe informacje, ustawiając kursor na danym elemencie wykresu. W górnej części wyświetlana jest suma oraz szczegóły, które mogę przejrzeć. Klikam poza wybranym elementem, żeby go odznaczyć. Mogę też zaznaczyć kilka elementów łącznie, klikając je lub zaznaczając obszar, czy też zaznaczyć całą kolumnę. W każdym z tych przypadków dostępne jest podsumowanie na górze.
Każdy wykreowany widok z wszystkimi wymiarami i filtrami można zapisać. Ja zapiszę swój wykres jako kafelek. Klikam udostępnij w prawym górnym rogu i wybieram opcję zapisz jako kafelek. Wpisuję nazwę i wpisuję grupę kafli, w której ma się wyświetlać. W tym wypadku będzie to moja strona główna. Dzięki temu będę mieć łatwy dostęp do tej analizy ze strony głównej. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu SAP Business One Web Client.